Nini. Pabango ko. Yung pabango ko. Wow! Yung ba to? Yung pabango, ilista mo lang. Oh, ano yan? Nakasulat. Oo, oo, oo. Ito nilagay ninyo. Dito, dito. Baka matapon na. Alis ka dyan, Tita. Siya pala mga kanya? Kandila? Yung kanta. Baka matapon na. Ano? Tita, dito ka. Pipicture Daddy J. Dito ka. Baka matapon. Wala mo may Smile. Look here. ang bungos. Smile. Kaya ayusin yung buhok. Stacy. Stacy, hi. Hi here. Hi. Col! Patay na si Lolo. Kaya bigay mo lang kay Lolo. Lolo mo. Sino? Lolo niya. Nagbigay pa ng gift. Si Lolo, nagbigay pa. Ah. Lola. Lola. Hindi yung sounds. Lola. Hi. Lola, hi. Lola, hi. Ingay pa yung mukha. Oh, huwag ka na mag-pikoy. Sige. Picture ka ng pika. Picture ka ng picture, ah. Naldi, sabihin mo happy birthday, Barbie. Iyak mo na yan. Happy birthday, Barbie. Happy birthday, Barbie. Ano ka nagbablog? Yeah. I want to say happy birthday to my daughter, Barbie. And sana lumaki kang mabuti at si Yeso sana ay matupad ng mga pangarap ni Yeso. Okay. Yes. Asan na? Happy birthday. Mamaya may ano ha, sasayaw ha. Nag-vlog ako eh. Smile. Lola Bells. Chan Chan. Kyrie. Lolo talaga. Dad! Daddy! Happy birthday, Barbie! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Barbie! Ano, meron pa yan? Wala pa mas masaya, Lo. Dito kayo lahat, tabi kayo kay ate. Doon kayo kay ate, lahat. No, Ate Pian. Ayun ka, Barbie. Happy birthday to you. Yan. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Barbie. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Barbie. Happy birthday to you. Man, make a wish. Wish ka daw muna. Lola ka. Ano wish mo? It's a secret. Okay, ano wish mo? Alam mo, wish ko. Sige! Ano kami lahat? Yan daw.